Qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? Elbette, sevgi, lâle, çünki güller men pek sevem, ve olsun şemsiye. Qırımtatar toyları bu ne? Bu quvanç, bu şenlik, bu büyükten büyük bir bayram er bir insanğa. Toylarımızda neni deñiştirer ediñiz? Mına bu adet boyunca keçken oylarnı qısqaca eter edim, çünki bizlerge, alıp barıcılarğa, biraz bir vaqıt yetmey adamlarnen bir çalışmağa, laf etmege. Ana tilimizge meraq nasıl doğurmaq? Men niyetlenem öz tarafından, mena, mende mına saifem bar, men adamlarnen laf etem ve tırışam qırımtatar tilinden laf etmege. Elbette, bunnen meni yaşlar diñley, büyükler diñley ve biraz bir sözlerni ögreneler. Onıñ içün böyle bir tarafından men bilesem. Hatalardan qorqmaq kerekmi? Yoq. Asıl da mende de bir hatalarım bar. Misal, bir büyük problem bu soñundaki olğan bir okonçaniye, e, aytalar da. Amma da buna baqmayıp, işte tırışamız, laf etemiz. Qorqmam, balalar. Yalıboy, çöl ya da Orta Yolaq şivesi? Orta Yolaq şivesi. O maña pek yaqın ve çöl de yaqın, ve Yalıboy da yaqın. İşte farqı yoq. Biz Qırımda yaşaymız, bizim halqımızda eñ dülber tilimiz bar. Qırımtatarca laf et, çünki. Çünki bu bizim ana tilimiz.